Oh, pension untuk siapa? Okay, jangan punya. Ipipong. Ipipong. Ipipong mamela. Jadi bis komika. Mina gumma. SH dan ai. So, Debbie. Kote na ebo lichake bephuma bagibele na bese Igama lami ndiwuhlahla. Elakho? Olami Milas. Milas. Igama. Imadoda ngiyahalela ukwazi uba kutheni kusithiwa i-wardrobe like eli gama lithetha ukuthini kwakutheni kuthiwa wardrobe awuyazi wona andizuba mde namhlanje andizuba mde namhlanje ayicacisa nje ndiyishithi okay mamelane uba uyaliqaphela eli gama lithi wardrobe lino-war liphinde libe no-drop okay into ethi umlo owamiswayo ithetha ukutsho wardrobe but ke kuba isithi siyalikhawulezisa thina silibiza ngekwakade wardrobe asinaxesha lobe sinesicengana nalo wardrobe umlo owomiswayo into eyayisenzekela phi e-England yonke isenzekela phi e-England uyawuqaphela i-wardrobe yenziwe nge-sawdust ingumgubo yenziwe nge-sawdust yes so kulaa ndawo kwakusenzekela kuyo umlo kahle kahle kwakhiwa imithi yilaa mithi leyenze i-wardrobe namhlanje so kutheni kusithiwa i-wardrobe because of laa ndawo kwakuzolwelwa kuyo but akwade kwabeke kuyaliwa le yakhula laa mithi kungoba laa mithi yeyikulaa ndawo kwakuzawulwelwa that's why kusithiwa i-wardrobe but zange uqhubekeka lo wamiswa so ke ngoku kwathiwa yi-wardrobe but ke kuba isithi wardrobe hayi yes kungoba yenziwe ngantoni ngalaa mthi ngalaa mithi yenziwa phofu namhlanje yenziwa ngalaa mithi yakulaa ndawo yindawo kuyo phi e-England kwakune-war so kuyaqaphela apha eli gama lithi wardrobe ukuwo kube no-drop wardrobe but kubisithi sithini thina wardrobe suke lapho umlando wayo hayi icaca komvebhoko mfundini icaca komvebhoko hle mfundini